Herkese yeni bir günden, Japonya'dan, Osaka'dan selamlar arkadaşlar. Geçen bölümde Japonya'nın Osaka şehrine varmıştık ve bu şehri gezmiştik. Direkt kaldığım sokaktan yine videoyu başlatayım dedim. Bakın burada Osaka'nın meşhur sokak lezzetini satıyorlar. Hatta şöyle bir göstereyim. Geçen bölümde yemiştik de bundan. Bunun her yerde satıldığını görüyorsunuz Osaka şehrinde. Osaka deyince ilk akla gelenlerden yani direkt. Şu ara sokaklardan başlatayım dedim videoyu çünkü bu sokakları ben çok seviyorum Japonya'da ve Osaka şehrinde de çok fazla bu şekilde sokak var. Bakın mesela şurası meşhur bir pizzacı. Şöyle değişik ahtapot tabelası olan dükkanlar var. Bu kabartmalı tabelaları çok fazla görüyorsunuz figür şeklinde Osaka şehrinde ve bu olay aşırı derecede hoşuma gidiyor benim burada. Gördüğünüz üzere yerler ıslak. Hava maalesef ki yağışlı. Dün öğleden sonra yağmur bir başladı. Gece de yağdı, sabah da yağdı. Arada bir durur gibi oldu, sonra bir daha yağdı falan. Maalesef Japonya bu mevsimde yağışlı artık. Kışa doğru gidiyoruz yani artık. Hatta kış geldi bile denilebilir. Bakın burayı geçen bölümde de göstermiştim. Burası bir Budist sunağı arkadaşlar. Bunu Tayland'da çok fazla görüyorsunuz ama burada Japonya'da da bu olay varmış. İlk defa Osaka şehrinde gördüm ben bunu. Şurada sunağın içerisinde bir Buda heykeli var ve insanlar gelip burada tütsülerini yakıyorlar. Dualarda, dileklerde bulunuyorlar zannedersem. İlginç bir olay yani. Şöyle enteresan bir otelin önünden yolumuza devam edelim biz. Osaka'nın en merkezi noktasına götüreceğim sizi ilk olarak. Bir orayı görelim, bir enerjimiz yükselsin, kendimize gelelim çünkü depresif bir hava var, kapalı bir hava var. Ben de böyle biraz yorgun hissediyorum kendimi. Dedim önce bir gideyim, şu Dotonbori bölgesini görelim. Tekrardan bir orayı yaşayalım. Oradaki kalabalığı, kaosu, ışıltılı hayatı bir görelim. Ardından da yeni duraklarımıza gidelim. Bu arada soğuk arkadaşlar. Böyle çıktım ben dışarı. Şimdi ceketimi giyeceğim. Japonya'da olmazsa olmazım bu mevsimde. Yani Ekim-Kasım gibi gelirseniz şu ceket yanınızda olacak. Sabah sıcaktı hava ama yağmur yağdı. Yağmurdan sonra tekrardan bayağı bir serinledi. 16-17 derece falan galiba bugün. Neyse devam edelim bari. Sağ tarafımda meşhur reklam panoları gözükmeye başladı. Bu sokağı görmemiştik. Burası Osaka'nın en merkezi caddesi denilebilir herhalde. Caddesi, bulvarı denilebilir. Bayağı bir devam ediyor bu cadde böyle. Ve üzerinde lüks mağazalar, geleneksel Japon evleri falan var. Hemen şurada Transformers tarzı reklamlar çıkıyor. Böyle robotlar falan çıkıyor bu ekrana. Dün gördüm ben de ilk defa açıkçası. Şöyle bir etrafımı göstereyim. Hemen burada Glico reklam panosunu görüyorsunuz. Meşhur Osaka'nın sembolü haline gelen reklam panosu. Nehir akıyor altımızdan. Bugün yağmurdan dolayı ve gece hayatından dolayı bu bölgedeki biraz kirli duruyor ama normalde tertemiz yani burası. Osaka'nın meşhur tabelaları yine. Bakın o size gösterdiğim yemeğin tabelasını yapmışlar. İçerisinde aynı böyle ahtapot kolları mı diyeyim artık, bacakları mı diyeyim, bunlardan var. Ve insanlar baya sıra bekliyorlar bu yemekler için. Bu cadde bu şekilde devam ediyor. Şurada bir dumanların yükseldiğini gördüm ya. Ne satılıyor acaba? Göstermeye çalışayım. Noodle satıyorlar bu arada dostlar. Ramen satıyorlar galiba. Bakın. Baya insanlar buradan ramen alıyor ve ayakta, sokakta yiyorlar yani. Japonya'da ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Şurada bakın bir otomat var. O otomattan parayı ödüyorsunuz. Size bir sıra numarası veriyor.
ve sonrasında içeride rameninizi hazırlıyorlar. Çok ilginç bir ortam var ya. Aha, Cumhurbaşkanı geçiyor. Vallahi Cumhurbaşkanı geçiyor galiba. Ne oluyor abi? Siz Japonsunuz, kendinize gelin. Siz sessiz, sakin, saygılı insanlarsınız. Ne bu böyle seçim kampanyası mı? Ne bu son ses müzik? Bırakın bunu 3. Dünya ülkeleri yapsın. Abi kulaklarım tırmalandı. Sabahtan beri bir müzik sesi var buralarda. Bilmiyorum, Japonya'da artık seçimler mi var? Belediye başkanı mı seçiyorlar? Muhtar mı seçiyorlar? Ne oluyor ama kulaklarım çınladı yani, o kadar açık. Bizdekinin 3 katı falan bu seçim müziklerinin tonu. Hatta daha bile fazla olabilir. Şaşırdım, Japonya'dan beklemiyordum yani. Şöyle bir gidelim bakalım. Şuradan bir nehrin kıyısından asıl o en kalabalık yere doğru gidelim istiyorum. Ve şu manzarayı da tam karşıdan bir göstereyim size. Osaka deyince akla burası geliyor ve bir videoya daha buradan başlayayım dedim yani. Bu kadar güzel, sembolik bir yer varken bir şehirde tek seferde es geçilmemesi lazım bence buranın. Akşamları tam anlamıyla ışıl ışıl oluyor burası. 1935 yılından beri burada yer alan bir reklam panosu ve etrafı da tamamen zamanla böyle bir hal almış. Evet, Osaka'nın o muhteşem manzarasının bulunduğu şehrin sembolü Ebisu Köprüsü'nün üzerine geldik. Günlerden pazar ama hava kapalı ve yağışlı olunca burası da bayağı bir sakinlemiş. En azından dünkü kadar o iğne atsan yere düşmez kalabalık yok. Bir rahatladım yani, ben de bir keyfim yerine geldi. Burayı çok da anlatmaya gerek yok. Japonya'nın en meşhur firmalarının reklam verdiği, dev ekranların olduğu muazzam bir yer gerçekten. Şu manzara şahane yani. Bakın, animasyon reklamlar geçiyor. Televizyon reklamına benziyor, markanın reklamına benziyor ama o bile anime gibi abi ülkede. Her şey animasyon üzerinden giriyor. Kanalın diğer tarafında da şöyle güzel, muhteşem bir manzara var. Dönme dolap dönüyor bugün. Değişik bir dönme dolap var şurada. Şansıma çalışmıyordu dün ama bugün bir dönmeye başlamış tekrardan. Şöyle bir ilerleyelim. Çok az da olsa bu çevreyi biraz daha görelim. Sonrasında sizi bambaşka bir noktaya götüreceğim. Buradan modern Japonya'dan antik tarihi Japonya'ya gideceğiz. 2025 yılından sizi 1600'lü yıllara ışınlayacağım bir anda. Farklı bir deneyim olacak. Bu sokak benim çok uzun zamandır gördüğüm en güzel sokak. Böyle yürüyüş yolu olabilir. O tabelalarıyla, sokak yemekleriyle gerçekten muhteşem bir yer. Yani gündüzü ayrı, gecesi ayrı güzel. Bakın, gyoza tabelası var şöyle kabartmalı. Hemen burada balık asmışlar direkt. Tabelalar, o binaların kendine özgünlüğü, her şey burada ayrı bir güzel. Gerçekten benim çok beğendiğim bir bölge oldu burası. Dotonbori olarak geçiyor bu arada. Eğer ki bir gün yolunuz Osaka'ya düşerse mutlaka bu bölgeye geleceksiniz zaten. Bakın yine bir ahtapot kabartması. Aynı yemekten satıyorlar yine. Neden bilmiyorum ama Osaka'da bu yemek inanılmaz meşhur. Yani bunu her yerde görüyorsunuz. Değişik kabartmalar. Bakın şurada yine sokak yemeklerinin maketleri var. Gyozalar, karides kızartmaları, porsiyonları, her şeyi birebir gösteriyorlar bu şekilde. Hatta biraları bile göstermişler. Arkada da normal kendi yaptıkları var. Birebir aynı gözüküyor yani. Bayağı başarılı. Sipariş verdiğinizde kızartıyorlar direkt. Arigato. Tabelalarıyla
sokak yemekleriyle başınızı döndüren bir yer ya. Bakın bu yemeği nasıl hazırladıklarını da en yakından göstereyim size şöyle. Teker teker elindeki böyle iğne gibi şeylerle çeviriyor abi resmen. Ucu çok ince iğne gibi şeyler var elinde ve çevirerek bu topları pişiriyor yani. Bayağı hızlı dikkat ederseniz. Evet arkadaşlar, burası böyle bir bölgeydi. Gez gez bitirebileceğimiz bir yer değil. O yüzden zaten bir bölüm boyunca buraları gezmiştik geçen videoda. Ben artık şuradan bir yerden kaçayım istiyorum ve metroyla bir 45 dakika yol gideceğiz. Ardındansa Osaka'nın tarihi yüzünü beraber gezeceğiz. Osaka'nın en büyük sembollerinden bir tanesi olan Osaka Kalesi'ne götüreceğim şimdi sizi. Bu arada yine çok güzel bir yere geldik. Burada akşamları sokak müziği yapıyorlar. İnsanlar toplanıyor burada, sokak müziğini dinliyor. Şu manzaranın tadını çıkartıyor. Ya gerçekten şehrin farklı, böyle büyüleyici bir havası var. Bakın burada da o arkadaki koşan adam reklam panosunun bir benzerini yapmışlar ama inek koşuyor. Ve an itibarıyla Osaka Kalesi'ne doğru yolculuğumu başlatmış bulunmaktayım. 40 dakika gösteriyor buradan. 20 dakika falan bir yürümemiz gerekiyormuş metrodan indikten sonra. Uzun bir yolculuk beni bekliyor. İlerleyelim bakalım bu şekilde. Kobe bifteği satan bir dükkan gördüm burada. Dünyanın en iyi bifteği diye yazmışlar. Bir çubuğu çubuğu diyorum. Bir çubuğu dostlar 1500 yenmiş. 3 tane çubuk alırsanız da 4000 yenmiş. Şöyle gözüküyor. Burada direkt hazırlayıp satıyorlar size. Eğer daha fazla istiyorsanız da fiyatlar bu şekilde. Yaklaşık 100 dolara kadar çıkıyor. Dünyanın en iyi etlerinden bir tanesi tabi. Bir de gramajı ne kadar bilmiyoruz. O yüzden pahalı veya ucuz demeyeceğim. Ve arkadaşlar şu anda bayağı ileride tepede Osaka Kalesi gözüküyor ama minnacık gözüküyor, yani o kadar ufak gözüküyor ki muhtemelen kadraja bile sığmıyor. Ben buraya kalenin görüntüsünü bırakacağım yakın çekim olarak. Oraya kadar buradan yürümemiz gerekiyor. Dümdüz bu yolu takip edeceğiz. Buraya gelmek için ben yeşil hatta bindim ve burada bir metro durağında indim. Adını unuttum şimdi durağın. Google haritaları kullandığınız zaman çok güzel bir şekilde işliyor Japonya'da ve size hangi çıkıştan çıkacağınızı, hangi hatta bineceğinizi her şeyi söylüyor. Ben de onu takip ederek buraya kadar geldim ve artık yürüyüş vakti. Metrolar konforlu bu arada. Yani bizdeki gibi zaten Japonya'da konforsuz bir şey de yok yani. İçeriden de bir görüntü aldım. Buraya bırakırım. Metronun nasıl olduğunu görürsünüz. Ve olmazsa olmazımız fışkiye. Fışkiye çok önemli. Evet, basamakları tırmanmaya başladım bu şekilde. Bayağı bir yukarıya doğru tırmanmam gerekecek gibi. Kalenin girişi direkt gözüktü bu arada. Bakın o tarihi kale duvarları. Galiba şurada bir gözcü kulesi gibi bir şey var. Direkt gözüktü. Şöyle göletler yapmışlar kalenin etrafına. Bilmiyorum artık güvenlik maksadıyla mıydı? Kaleyi koruma altına almak için miydi zamanında ama bayağı iyi duruyor. Şöyle bir göstereceğim manzarayı. Kalede şu tarafta çok az da olsa gözüküyor şu anda. Hemen burada kalenin tarihini ve yapının böyle bir planını bırakmışlar, resmini bırakmışlar. Etrafı tamamen sularla çevrili ve içeride de bakın suyla çevrili bir alan var. Galiba şu anda buradayız.
Şöyle bir göstereceğim. Yine devasa kale duvarları ve şurada bu kanalda tekne turları yapabiliyorsunuz. İnsanlar bayağı teknelerle geziyorlar. Ama yağmur başladı. Eğer hava güzel olursa bu tekne turunu da yapmak istiyorum. Şöyle kalenin girişine doğru devam edeceğim şimdi. Zamanında bu kalenin üzerine bir fırtınada yıldırım düşüyor ve bu kale bayağı yanıyor, kül oluyor ve sonrasında tekrardan yapılıyor. Şu anda da çok fena yağmur bastırdı. Ben şöyle bir yerde kaldım yağmurdan. Çıkamadım yani buradan çünkü kamera var, mikrofon var elimde. Dedim ıslanmasın elektroniklerim. Ve zamanında yıldırımdan yanmış bu kalenin etrafında ben ne yaptım? Geldim ağacın altına saklandım abi. Yapacak bir şey yok. Dedim ıslanmaktan iyidir. Şimşek falan da çakmıyor. Herhalde bir şey olmaz. Saklandım buraya. Yağmurun dinmesini bekliyorum. Eğer ki Japonya'ya gelecekseniz Ekim sonu, Kasım başı hatta belki de tüm kış dönemi bir hava durumunu kontrol edin. Hava durumuna göre gelin. Ben geldiğimde ilk günler güzeldi. Arada bir yağmur yağıyordu ama şu anda çok sık yağmur yağıyor. Yani son birkaç gündür gün içinde sürekli birkaç saat yağıyor. Ama Allah'tan ki sürekli devam etmiyor. Kesiliyor sonradan. Kesilsin diye bekliyorum şimdi böyle bir yerde. Evet, tarihi giriş kapısından sonunda kalenin içerisine doğru geçiyorum dostlar. Yağmur biraz hafifledi. Dedim ben de daha fazla beklemeyeyim. Şu kapıdan bir giriş yapalım buraya. Arkada kale resmen parlıyor ya. Yeşil çatısı, altın işlemeleriyle. Şu duvarlara bakar mısınız bu arada? Zamanında aynı benim Peru'da gördüğüm İnka duvarlarına benziyor. Harçsız bir şekilde üst üste dizmişler bakın. Ve aradaki boşluklar çok az yani. Cusco'da bunlar her yerdeydi. Machu Picchu'da bile görebiliyordunuz yani şu yapıları. İlginç, burada böyle bir şey görmeyi beklemiyordum ya. Dünyanın öbür ucunda birebir aynı mimari yani resmen. Bakar mısınız? Ve uzunca bir yürüyüşten sonra sonunda artık Osaka Kalesi'nin dibindeyiz. Kalenin en üst katında bir manzara seyir terası var. Yukarıdan bütün Osaka'yı görebiliyorsunuz. Bütün Osaka demeyeyim de en azından büyük bir kısmını görebiliyorsunuz bu şehrin. Çok güzel bir mimari. Yani gerçekten şahane gözüküyor. Ve her zaman olduğu gibi tekrardan ben bir dar açıya geçeyim dostlar burada ve burayı net bir şekilde görelim. Çünkü hava zaten puslu ve geniş açıda çok fazla belli olmuyor yani burası. Şöyle bir yaklaşacağım ve en net haliyle size göstermeye çalışacağım bu yapıyı. Muhteşem gözüküyor ya. Herkes buralarda fotoğraf çekiliyor haliyle. Bu yapı 16. yüzyılda yapılmış dostlar ve yapıldıktan kısa bir süre sonra bir savaşta yıkılıyor. Sonrasında yıldırım düşüyor bu yapıya ve yanıyor. Ancak en son 1930'larda olması lazım bu yapıyı restore ediyorlar ve betonarme bir şekilde yeniden yapılıyor buraya. Ve bugün Osaka'nın en büyük sembollerinden bir tanesi burası. Bu noktaya kadar ücretsiz gelebiliyorsunuz. Galiba buradan sonrası için şuradan bilet almanız gerekiyor yukarı çıkmak için. Biraz bekleyeceğiz gibi gözüküyor burada. Bu arada bilet fiyatı 1080 yenmiş. Yani 7 dolar gibi bir şey yapıyor zannedersem. Şöyle makineden şimdi seçimimizi yaptık. Paralarımızı atıyoruz. Ve biletimiz hazır. Ve şimdi biletimizi aldık. Artık sonunda kalenin içerisine doğru geçiyoruz. Burası dışarıdan 5 katlı gözüküyor ama aslında 8 katlı bir yapıymış. 3 katta yerin altına inşa etmişler. İşte savaşlarda, sığınak veya doğal afetlerde sığınak amacıyla büyük ihtimalle.
Bu arada fiyat 1200 yenmiş. 1080 yen indirimli fiyatıymış. Yani 8 dolara falan geliyor galiba. Böyle bir yer için değer. Ama çok fena yağmur bastırmaya başladı şu an. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Bakın burada şöyle bir şey gördüm. İsterseniz yanınızda bir kağıt varsa ya da bir defter bir şey varsa Osaka Kalesi'nin mührünü basabiliyormuşsunuz. Hatta bakın ufaklık basıyor böyle mührü. Onu da göstereyim mührü basarken. Şöyle Osaka Kalesi mührü. İçerisi bir müze dostlar. Üst katlarda fotoğraf, video yasakmış. Ama bu katta çekebiliyormuşsunuz. Ben direkt yukarıya doğru devam edeceğim bu şekilde. Ve sonunda 8. kata, en üst kata geldim dostlar. Son derece dar bir alan var burada. Bayağı da puslu bir hava var bugün. Şu manzarayı olabildiğince göstermeye çalışacağım şimdi. Şöyle bir tam anlamıyla göstereceğim manzarayı. Kyoto Station bile gözüküyormuş. Yani Kyoto şehrinin merkez tren istasyonu bile gözüküyormuş buradan. Binaların yerini anlayabileceğiniz bir resim bırakmışlardı. Şurası başladığımız alan zannedersem. Kalenin arka tarafı aslında. Başladığımız yerin arka tarafı. Çok güzel gözüküyor ya buradan. Puslu, yağmurlu bir hava var ama manzara muhteşem. ...360 derece buradan manzarayı seyredebiliyorsunuz. Şu anda galiba tam başladığımız yere geldim. Evet. Şuradan bilet almıştık ve aşağıdan kaleyi izliyorduk. Şimdi ise yukarıdan Osaka şehrini izliyoruz. İçeride çok güzel bir müze yapmışlar. Yani buraya kadar ilk 7 kat müzeydi. Güzel bir şekilde kalenin yapılışını anlatıyordu. Animasyonlar vardı içeride. Keyifliydi yani. Şimdi burada ben çok fazla gürültü yapmayayım. Şu manzaranın tadını çıkartalım. İnince konuşuruz dostlar. Osaka şehrinin tamamına yakınını gördük zannedersem. Hatta Kyoto'nun belli kısımlarını bile görmüş olabiliriz. Arkadaşlar çok güzeldi. Bayağı iyiydi yani. İçeride olabildiğince sessiz davranmaya çalıştım çünkü çok dar bir alan. Yani yukarıda çok dar bir alana sıkışıyorsunuz. Ama çok güzeldi. Bu arada ilk 3 kat şu duvarın ardındaymış. Ben yerin altındaydım ama şu duvarın ardındaymış aslında. Çok fena halde yağmur bastırdı şu anda. Yani bayağı sağanak yağıyor şu an. Herkes zaten şemsiyesiyle geziyor bakın. Kimonosuyla gelenler var bu arada. Bu havada yazık oldu kimonolara. Evet, fena bir yağış var şu anda. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama sırılsıklam olmaya başladım. İşin sıkıntılı kısmı mikrofonun ve adaptörünün de ıslanması. Yukarısı çok güzeldi dostlar. Yani manzara olarak böyle mükemmel bir manzaraydı diyemeyeceğim ama güzeldi. Osaka'ya gelmişken bence görmeye değer yani. Bir gün yolunuz düşerse kesinlikle gelin görün burayı da. Aşağıdan olan manzara, aşağıdan kaleye bakması bence yukarı çıkmaktan daha keyifli. Ben ondan daha çok keyif aldım. Eğer ki yüksek bir manzaradan ben şehri göreceğim, şehir manzarası izleyeceğim diyorsanız dostlar, Tokyo'daki Skytree'ye gideceksiniz. Oradan da videom vardı. Mükemmel bir şehir manzarası vardı. 350. kattan Tokyo'yu izlemiştik. Dünyanın en büyük şehrinin metropolünü izlemiştik.
Yani o bambaşka bir şeydi. Ama burası da güzel bir deneyim. Evet, Osaka'ya kadar gelmişken buranın tarihi kalesinde görmüş olduk dostlar. Şimdi ben bir an önce kendime saklanacak bir yer bulacağım ve şu yağmurdan saklanacağım. Japonya'ya gelecekseniz hava durumunu kontrol edin. Gerçi hava durumu da çok tutmuyor. Sözde öğleden sonra yağmur yoktu bugün. Şu anda bu yağmurun bitmesi gerekiyor hava durumuna göre. Buralarda çok tutmuyor. Tropikal ülkelerde bir de böyle mevsim geçişlerinde zaten çok tutturamıyorsunuz. Şimdi şöyle üstü kapalı bir yere kaçayım ben dostlar hızlı bir şekilde. Sokak sanatı yağmur çamur dinlemiyor abi. Yeşil ışık söndü. Son anda kendimi karşıya attım. Şimdi buradan bir yerden metroya bineceğiz dostlar. Yağmur son sürat devam ediyor. Osaka sokakları sırılsıklam. Bir etrafı göstereyim dedim size. Burası Morinomiya istasyonuymuş ve buradan 5-6 tane farklı hat geçiyor. Biz kırmızı hatta bineceğiz ve sizi bir sonraki durağıma Osaka'nın meşhur noktalarından bir tanesine götüreceğim. Onlar arkada yağmur çamur dinlemeden müzik yapıyor. Ben de yağmur çamur dinlemeden bugün videoya devam ediyorum arkadaşlar. Bakın şimdi burada çok büyük bir istasyon var. İstasyonun adı bu. Metro ile gelecekseniz aynıdır herhalde her durakta. Burada bütün hatlar kesişiyor anladığım kadarıyla. Şurası mesela benim gitmek istediğim kırmızı hat. Kocaman bir tren ağı var burada. Yani Japonya'da şu metro sistemi çok acayip. Şimdi ben gitmek istediğim yere biletimi alacağım şu makinelerden ve yolculuğumuz başlayacak artık. Shin Imamiya'ymış arkadaşlar bizim gitmemiz gereken yer. Parayı atıyorsunuz bu şekilde. Biletinizi çıkartıyor, veriyor size zaten. Bunu makineye attıktan sonra geri almanız gerekiyor. Şöyle 180 yen karşılığında yani 1 dolardan biraz fazla bir rakam karşılığında aldık biletimizi. Tokyo'dakiyle birebir aynı sistem. Daha önce Tokyo videosunda göstermiştim bunu. Burada da aynı yani değişen hiçbir şey yok. Hatta ulaşım kartı alırsanız tüm Japonya'da kullanabiliyorsunuz bu kartınızı. Bayağı pratik yani. Bu bayağı normal trenmiş bu arada arkadaşlar. Galiba Kyoto'ya kadar gidiyor bu tren. Bayağı oturma yerleri falan var bu şekilde önlü arkalı. İlginç yani. Pek metro treni gibi değil içerisi. Bu şekilde ilerliyoruz bakalım. Bayağı şehirler arası trene binmişim ya resmen. Şimdi ben sonunda geldim arkadaşlar. Şuranın otantikliğine bakar mısınız ya? Japonya'da bu olayı ben daha önce duymuştum ama ilk defa görüyorum. Tren geçerken burayı kapatıyorlar şu görmüş olduğunuz şeylerle ve kırmızı yanıyor burada. Bayağı şehrin ortasından raylar geçiyor bakın. Bu tarafta da aynı bu arada. Bu olay Tokyo'nun içerisinde de çok yaygın bir şekilde varmış. Tren geldiğinde yürüyüş yollarında, buradaki otoyolda tamamen kapatıyorlar. Bu arada bisikletlerin sayısına bakar mısınız? Her yerde şu anda gözümün alabildiğine bisiklet var ve hiçbirisi bunların bağlanmamış, kilitlenmemiş. Bu olayı seviyorum Japonya'da. Gerçekten çok güvenli bir ülkedesiniz. Ya kendinizi güvensiz hissedeceğiniz bir yer kesinlikle yok burada. Şuraya doğru bir devam edeyim ben. Çünkü gideceğimiz yer burada bir yerde galiba. Tam emin değilim. Berberin yaptığı şeye bakar mısınız? Çok iyi ya. Özellikle bir de böyle batılı bir tip seçmiş. Turistler geldiğinde bana gelsinler diye herhalde. Şöyle bir şey gördüm burada da bakın. Gitmek istediğim yerde gözüktü dostlar. Çok güzel bir manzara seyir terası var burada. Yukarıya çıkmayacağım ama
Buranın çevresini, etrafını bir görelim istedim. Ve şu geldiğim sokağa bakın dostlar. Rengarenk. Galiba yine bol bol sokak yemeklerinin satıldığı, restoranların olduğu bir yer. Kore yemekleri satıyordu şu gösterdiğim yer zannedersem. Çünkü Korece yazılar gördüm. Korece çok kolay ayırt ediliyor buradaki diğer dillere göre. Alfabesi çok kolay yani ayırt etmek için. Bakın sumocuların fotoğrafı var burada her yerde. Ve Osaka'nın sembollerini koymuşlar buraya. Bayağı güzel bir yere benziyor ya, bakar mısınız? Ve şurası sadece bir restoran yani. Binalar gerçekten müthiş ya burada. Dekorasyon konusunda şu olayda bambaşka bir seviyedeler. Ya özellikle Osaka şehrinde bunu her yerde görüyorsunuz. Ya şu anda şehrin bambaşka bir kısmındayız. Bir diğer ucundayız resmen ve manzaralara bakın. Buranın olayı bu belli ki. Herkes tam ortada burada toplanıyor ve bol bol fotoğraf, video çekmeye çalışıyor. Restoranlar ayrı bir seviye burada. Gerçekten çok ayrı bir seviyeye ulaşmışlar. Kızarmış karidesler, şurada gyozalar, wagyu etleri yine. Klasik menü bu gibi. Arkadaşlar ben Japonya'ya bayıldım. Ben burada kalacağım ya en sonunda. Yani ya gittiğiniz her yerde mi bir farklılık olur, bir estetik olur. Her yerin bir şey katarlar ya. Bakın burası şehrin merkezinden 40-50 dakika mesafede bir yer belki. Ve buraya bile ne kadar çok şey katmışlar. Galiba bir hediyelik eşya dükkanı bakın. Buradaki kulenin fotoğrafını koymuşlar. Dekorasyonlara eklemişler. Animelerini eklemişler. Ya kendi kültürlerini o kadar güzel yansıtıyorlar ki buralarda. Bakın bir tapınak var girişte, bir sunak var. Burada galiba arkadaşlar hediyelik eşyaları vurmaya çalışıyorsunuz. Olay bu gibi. Ama şuranın bile dekorasyonu inanılmaz ya. Müzik sesi çıktığına göre ben kaçayım oradan. Telif yemeyelim. Ben burada böyle bir yer olduğunu bilmiyordum açıkçası. Sadece burada olan o manzara seyir terasının etrafında bir şeyler olduğunu fark ettim fotoğraflara bakınca, haritalarda. Sonra dedim ki bir gideyim bakayım acaba ne var burada. Belki güzel bir sokak, bir yer vardır. Ve yani hiç beklentim olmadan geldiğim bir yerde çok acayip bir şeyle karşılaştım. Şurada bir retro oyun salonu gördüm şimdi. Bayağı eski Atari'ler var. Daha önce Akihabara'da görmüştüm. Çaktırmadan bir göstermeye çalışacağım içeriği dostlar. Bu arada girişi de retro yani buranın. Şunlara bakar mısınız abi? Bayağı retro oyun salonu ya. Çok iyi. Bayağı ufak bir yermiş burası. Yani o eski zamanlardaki gibi, 1980'lerdeki gibi falan yapmışlar. Çok değişik oyunlar var, böyle kart oyunları tarzı oyunlar var. Bakın 1998'de çıkmış şu oyun. 1999'da çıkanı var. 2000. Buraya sansür bu arada, sansür buraya. Yani 90'lardan, 80'lerden belki de kalma oyunlar var. Şöyle bir dışarı atalım kendimizi. Yine burada bakın hedefi vurmaya çalıştığınız değişik oyun salonları var. Hello. Saçları falan da boyamışlar. Çok iyi olay ya. Festival alanı gibi etraf. Buralarda hediye kazanmaya çalışıyorsunuz. Oyun çılgınlığı her yerde abi Japonya'da. Japonya çok değişik bir yer arkadaşlar. Hani her yerde her an her şeyi görebiliyorsunuz. Ama buranın o değişikliği, farklılığı hoşuna gidiyor insanların da. Ya çok farklı bir ülke gerçekten. Bakın mesela tam dedim bitti burası. Şurada karşılaştığım restoranta bakar mısınız?
Alan biraz daha ferah olduğu için burada büyük restoranlar açmışlar. Bu arada şunu göstereceğim. Daha önce ben sokak yemekleri videosunda denemiştim bundan. Hello. Tokyo'da sokak yemekleri videosunu çekerken ben bunun ahtapotlusundan yemiştim. Şu halinden ve bayağı değişik bir şeydi. Arigatou gozaimasu. Şurada buz satıyorlar. Bildiğiniz bici bici. Çok enteresan restoranlar, yerler var ya. Tapınak gibi ama farklı bir konsept. Bu arada Japonya'ya geldiğimden beri çok fazla otomat gördüm ama galiba şu anda en ilginçlerinden bir tanesiyle karşılaştım. Bakın burada bir tekel var. Yani alkol satıyorlar içeride ve dışarıya bakın. Alkol otomatı yapmışlar ya, bira otomatı. Şunlar bira, şu galiba sake, geleneksel Japon alkolü, pirinçten yapılıyor. Değişik böyle alkollü içecekler var. Burada sigara otomatı var. Sigaraları açıkta satmıyorlar burada, o yüzden fotoğrafını koymuşlar bu şekilde. Bir de şurada yaşınızı soruyor. Galiba ID'nizi okutmanız gerekiyor almanız için. Şöyle devam ediyorum. Bu tarafta bakın. 2 tane daha böyle ATM var. Birisi alkol ATM'si, otomatı diyeyim daha doğrusu. Birisi normal içecek. Şu da yine sigara otomatı. İlginç ya. Buranın tarihi fotoğrafını da koymuşlar yukarıya. Bildiğiniz alkol otomatları var bu şekilde Japonya'da. Ve sigara tabii. Bu arada fiyatları da söyleyeyim. Şöyle bir kokteyl tarzı bir içecek. %12 alkolü varmış. 170 yen, yani yaklaşık 1 dolar. Bakıyorum şurada ufak bir bira varmış ve bu da 240 yen. Yani 1,5 dolar falan yapıyor. Yine 280 yene büyük bir bira var. Yaklaşık 2 dolara. Farklı bir bira yine yaklaşık 2 dolar. Yani şurada sokakta otomatta bile 1-2 dolara bu şekilde alkollü bir şeyler içebiliyorsunuz. Normal içeceklerde aşağı yukarı buna yakın fiyatlar aslında. Japonya'ya geldiğimden beri çok fazla otomat gördüm ama ya sigara otomatı, alkol otomatı başka hiçbir yerde göremezsiniz herhalde. Zaten Japonya'da da görmemiştim yani. Her 23 ila 30 kişiye bir otomat düşüyormuş bu ülkeye dostlar. Merak ettim, oranına baktım az önce. Otomatlar çok yaygın her yerde. İşte pratiğe döküyorlar. Yani restoranlarda da otomattan ödüyorsunuz. Bazı marketlerde de otomattan ödüyorsunuz direkt. Sokaklarda, hatta otellerin, hostellerin içinde bile otomatlar var. Bu konuda Japonya aşmış yani. Bakın kocaman bir maket gördüm. Yemeklerinin devasa bir maketini yapmışlar ya burada. Karides, galiba domuz eti, şu kızarmış soğan, yumurta, bu da galiba kalamar. Çok iyi. Şu olay. Ve o gelmek istediğim seyir terası, kule böyle bir yermiş. Büyük ihtimalle bu da bir radyo televizyon kulesidir. Tokyo'daki kule gibi. Osaka'nın büyük ihtişamlı yapılarından. Tepesine çıkıp şu camla kaplı alana çıkıp manzarayı izleyebiliyorsunuz. Altından da geçiliyormuş böyle. Buranın adı dostlar Tsuten Kaku'ymuş. Bu arada insan faytonlar var ya burada da. Tokyo'da göstermiştim bunu. Aynı olay burada da varmış. 10 dakikası 5000 yendi Tokyo'da. Yani bayağı pahalıydı. 30 dolar falan yapıyordu zannedersem. Burada da aynı olay varmış ama hava yağmurlu olduğundan olsa gerek şu anda çalışmıyorlar zannedersem. Şu arabalar gidiyor bakın. Dilerseniz bunlardan kiralayabiliyorsunuz Japonya'da. Bu da güzel bir hatıra yani. Evet, o kadar gezdik, yorulduk. Takoyaki yemeye geldim dostlar. Hello. Can I get 6 piece? Siparişimizi verelim. İçerisinde ahtapot olan Osaka'nın en ünlü yemeği. Bir kere daha yiyeyim bundan. Bu şekilde bakın, sıcak tutuyorlar. Yeah, okay. Şimdi şöyle takoyakim hazır dostlar.
Dumanlar yükseliyor bu arada. Bilmiyorum belli oluyor mu ama çok fena duman yükseliyor. Abi veri hat dedi. Yani dikkat et dedi. Bekleyeceğiz. Bu çünkü çok fena ağzınızı yakıyor. Ben seviyorum bunu. Geçen bölümde de yemiştim ama biraz ağır oluyor, yağlı oluyor. Şu kadarı 600'dü. 600 yendi. Yani o da ne yapıyor derseniz 4 dolar yapıyor zannedersem. 150'yi 1 dolar olarak hesaplayabilirsiniz. Gezdik, yorulduk. Şunu da bir gömelim artık. Herhalde biraz soğumuştur ya. Tam yiyecek bir şey arıyordum. Yoruldum da acaba dedim geleneksel bir restoranta mı girsem, ne yapsam? Sonra o kadar çok seçenek var ki oraya bak, buraya bak. Baktım olmayacak. Dedim ben Osaka'ya gelmişken şundan gömeyim bir kere daha. Osaka'nın en ünlü sokak lezzeti yani. İnşallah soğumuştur. Şu an şöyle. Oo, çok sıcak. İçerisi bunun böyle krema gibi. Tadı güzel. Biraz ağır dediğim gibi ama soslarla falan iyi gidiyor yani. Bu arada bayağı sıcak ya. İçin piştiği için yandım. Yandı ağzım. Yandı ağzım. Dilim damağım birleşti. Ama güzel. Merkezde yediğimden hatta daha bile iyi olabilir. Geçen bölümde bir tane yemiştim. Meşhur yerden. Ondan daha bile iyi olabilir bu. Bir shot daha atayım ben şundan. Sonrasında keselim artık burayı. Hala sıcak ya. Öldüm var ya yiyeceğim diye. Bir yemek yiyeyim dedim, öldüm yani. Teller akacak artık şuramdan. Ama güzel. Oğlum öldüm. Ama dediğim gibi tadı iyi. Gelirseniz mutlaka deneyin. Zaten Osaka'ya gelip de şunu denememe imkanınız yok yani. Ben şunu bitireyim dostlar, sonra kaldığımız yerden devam edelim. Hatta artık bir yerde videoyu kapatalım yani. Bayağı uzun bir gün oldu. Afiyet olsun bana. Bu arada kulenin ışıklarını açmalarıyla beraber manzaramız bayağı bir değişti. Akşamları çok güzel gözüküyormuş burası gerçekten. Şehri yukarıdan zaten gördük. Dedim tekrardan manzara seyir terasına çıkmaya gerek yok yani. Burası Osaka Shinsekai diye geçiyormuş. Böyle çarşı gibi bir yer yine. Şehrin içerisinde de bu tarz yerler çok fazla var. Diğer tarafı yürüdük, gezdik. Dedim bari bu tarafa doğru gideyim. Bir de size burayı göstereyim az da olsa. Daha çok böyle restoranların olduğu, kafeteryaların olduğu bir kısma benziyor. Tüm olayı şu manzara gibi buranın. İnsanlar gelip kuleyle birlikte fotoğraf çekiliyorlar. Dostlar çok güzel bir gündü. Ben Osaka'yı gezerken fazlasıyla keyif aldım açıkçası. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bu şehre bir gün bir daha tekrardan gelirsem eğer ki mutlaka sokak yemeklerini çekmek istiyorum. Çünkü sokak yemekleri konusunda apayrı bir seviyede yani burası. Tokyo'da çektik ama ayrı bir bölümde burada olabilir. Hatta 3-4 tane bölüm çıkabilir buradaki restoranlara dair, konseptlerine, yemeklere dair. Çünkü gerçekten çok geniş bir yemek yelpazesi var burada. Menü çok geniş yani ve deneyebileceğiniz çok fazla şey var. Osaka'yı çok beğendim açıkçası. Tokyo zaten apayrı bir seviyeydi. Genel olarak Japonya deneyimim fazlasıyla güzel geçiyor şu ana kadar. Büyük ihtimalle bir sonraki videoda Kyoto'da olacağız. Ya da Osaka'dan sürpriz bir gece videosu da gelebilir. Eğer ki yağmur yağmazsa böyle video düşünüyorum. Ama bilmiyorum vaktimiz olacak mı bunun için. Evet, bu bölgeye de artık veda edelim. Hava kararınca etraf bayağı bir güzelleşiyor Japonya'nın genelinde. Şu sokak bile karanlık bir sokak, karanlık bir yol var ama orası bile ayrı bir güzel geliyor benim gözüme artık. Dostlar, Osaka'dan selamlar, sevgiler herkese. Buraya kadar bu videoyu izlediyseniz bir beğeniyi çok görmeyin. Bir beğeni, abone ol butonu, bildirimleri açma, bir de yorum alayım hepinizden. Seviyorum sizleri dostlar. Umarım dediğim gibi fazlasıyla keyif almışsınızdır. Ben Japonya seyahatimden gerçekten çok keyif alıyorum. Uzun bir zaman sonra gezdiğim en farklı ülke. O kültürlerini çok güzel bir şekilde korumuşlar.
Bir anda modernliği görüyorsunuz, bir anda o eski tapınaklarını görüyorsunuz, geleneklerini hissediyorsunuz, kılık kıyafetlerini görüyorsunuz. Bilmiyorum, beni çok etkileyen bir yer oldu açıkçası ve nereye gitsem Japonya'da çok beğeniyorum. Nereye gitsem şaşırıyorum bu ülkede. Mutlaka bir gün bir daha geleceğim. Belki o zaman daha detaylıca gezeriz. Artık son birkaç günüm kaldı burada. O birkaç günde de size buranın farklı şehirlerini, farklı yerlerini göstermeye devam edeceğim. Böyle. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan selamlar Japonya'nın Osaka şehrinden.